Molweni. Iyabulisa into kanogazi apha. Iyabulisa into yasembizana. Iyabulisa into yakwangutyane. Oh madoda. Ndim lo uJali Fokampuku. Balandeli bakaMasikhandi base Eastern Cape. Sizapha nje ngesicelo. Ikhona i-album iyaphuma nge-28 zalenyanga sikuyo enguMashi. So funeka uthi uye epasikeni ibe isezandleni zakho ngokwesupport yenu ke, because ndiyabona abantu bayilangazelela, ndifuna ukuxoka bayilangazelela, ndazi ke xa seyifikile kuzoba njani. Kodwa ke ndithi mandize nesicelo sokubana kakhulukazi ebantwini abandazi ngokundibona ngamehlo, especially eBizana, mandicele ngolu hlobo. Ndiyacela abantu bakuthi nindisupporte, ndiyacela, hayi ukuthi mhlawumbi kuyaliwa. Yona ikhona into embi okanye ebuhlungu. Bonke abantu abandaziyo, most yabo baba nazo ingoma zami but bengazitholanga kumi. Most yabantu even ekhaya ndiyanicela nindisupporte, because lento le ndiyenzayo bayandihlupha kakhulu abantu bezinye indawo, and bahlukumezeka xa beva besithi andisafuni uqhubeka nalo mculo ngoba ndimotsha imali yabantu bam, ugqibele sekubona bakuzolanjwa endlini ngenxa yomculo. So baphatheka kabi kakhulu abantu kwezinye indawo, abantu bakoNgcobo, koXhorha, koMqanduli, Ndabankulu, koDutywa. Iyabahlukumeza lento yokuba kubonakala uba angathi ndiyayeka ukucula. Apha eBizana bayawuthanda ukumamela. Izolo bendisetown, mandijika ngapha ndiziva mna, khala mna, ndingasho kanjalo. Mandijika ngapha ukhala mna, ndithi ndiyajika kwenye ikhona kukhala uMillion. Loo nto leyo uthola ukuthi zifumaneke ngale ndlela ezifumaneke ngayo ingoma zethu. Akho nto esizawuyenza because of abantu benza ngendlela yabo ukuthi bazifumane, but ke sithi masicele ukuthi abantu mabasupporte. iKZN iyasishiya okanye yasishiya, asikhompiti nayo ngokucula okanye ngokusupport umculo, kodwa singakhompita nayo ngokucula xa ningenza sibe namandla ukuthi sikhompite nabo ngokucula. Kodwa ngoku sibonakala singakhompiti nabo ngoba kaloku isupport asinayo. Singana support nje asiveli. Even sekuthiwa kuyaqashwa eEastern Cape, kuzoqashwa abantu base KZN ngoba sibonakala ngathi asiculi thina because of isupport ayikho. Angeke ke udume isupport unganayo. So i-album ke iyeza abantu abakuthu, iza nengoma ezingu-12, and ndiyanithembisa kwezi ngoma ziyi-12 abantu abaninzi sebeve amavidiyo wengoma ezi-2. Nakho ke bave nje amavidiyo ebesiwenza the time sise-studio, not ukuthi bengamavidiyo esizimisele ukupromota ngawo, kodwa ke asebhizi ayapromota lawo mavidiyo lawo. And ndibona khona lapho ukuthi ngathi into yakhona ihamba kahle. That is why ndithi mandenze le video, ngicela abantu ukuthi bandisupport. Ndiyaliphinde ligama kakhulu bantu abandaziyo kakhulu, even nabenzalwa nabo ndiyabacela ukuthi bandisupport, because kumnandi kubo xa beva kuthiwa uJali ngumfowenu ejongwa kahle naye ngabantu, kuthiwa nanku umfowabo uJali, ebesazi naye ukuthi andimsupport ke umfowethu ngale ndlela le abantu bona kubonakala ukuthi bamthanda ngayo. Ndiyacela ke abantu abakwethu ukuthi loo nto leyo niyithathele phezulu, ndiqhubeke na next year ndirekhode, because ukurekhoda kwami kwalonyaka kusisitory eside esihamba sibe nenhlungu phakathi, sihamba sibe nabanye abantu bezinye indawo.
abahlukumezekileyo xa ngababonakala uba andisafuni ukucula. Bebona futhi ukuthi andisafuni ngoba amandla okucula engekho, not ukuthi andifuni ngoba ndingafuni, because abanye abantu baye bathi hayi useyachoma njengoba engafuni ukucula. Andikwazi ukuchoma mna, kuyandehlula uchoma, ngindehlula kakhulu. Nangexesha ndandisadlala ibhola, xa kuthiwe ndidlale kahle ndandimeyikha sure ukuthi nakwiveki ezayo ndizodlala kahle okanye ndizokwenza ngale ndlela bebendincoma ngayo abantu. So ke ndithi mandiyibambe lapho. Okokugcina ndingayibambanga lapha, okokugcina ndicela ukuveza le ndawo. Omnye umuntu uzothi lo muntu ngoba uyasebenza nje, yini limenza ukuthi athi uyohluleka ukurekhoda? Ezi zinto zimbini, ndinomfazi, ndinabantwana bayi-4, ndinomzi. Njengoba ndilapha nje ndikwama ndikho sekhaya, ekhaya kule phezulu. So kuyanyanzeleka ukuthi xa ndirholile mandithathe imali ilungise iingxaki zakwam, ingabikho le ukuthi ndirekhode. So eyokurekhoda mayithe yahamba kahle kulo nyaka, ndizomeyikha sure ukuthi izoba busy iphinde iyorekhoda. Ayizuthathwa yona izothenga izisofa zalapha endlini. Eyokurekhoda izofuneka iphinde estudio. Uma ukuthi khona eseleyo ke kulapho endingamane ndenza into zakwami. But iplan yami ngoku ukuthi okay, imali yasestudio iphumile yaphinde yabuya. Mayibuye mayiphinde estudio until kube khona igain. Mase kunegain ke yiyo le endizosebenzisa for into zakwami. Mara mayingekho igain, meaning estudio andiphindi. Akuliwanga. Ndingasho ndithi ndingabonga kakhulu mangabe ingaske iphumelele iminqweno yami. Danko.